Олунньу 17 күнэ Саха сиригэр эдэр пионердар тэрилтэлэрин төрүттэммит күнэ. Бэлэм буол, бэс ыйынааҕы өҥүрүк куйаас күн партийнай архив дьиэтигэр киирэбит. Комсомол, партия тэрилтэлэригэр өр сылларга үлэлээбит, бэркэ билэр киһибит Гоголев уруккутунуу эйэҕэстик көрүстэ. Эбиитин сонуннаах тоһуйбут. Били, көрдүүр хаһыаккытын дьэ буллум ээ диэн баран Петр Васильевич мичээрдии олороро харахпытыгар субу баарга дылы. Өрдөөҕүттэн сүтүкпүтүн булан, хардарыта үөрсүү ортотугар хаһыат подшивкатын ылабыт. Бэргэ кичэллэн тигиллибит 1936 сыллааҕы «Бэлэм буол» диэн суруктаах хордуоҥка таһы арыйа баттыыбыт. Бастакы кыыс барабаан охсон тиҥийэр, ортоку уол «Бэлэм буол» диэн суруктаах кыһыл былааҕы тэниччи туппут. Үһүс оҕо Горыннаах. Владимир Ильич Ленин, Иосиф Виссарионович Сталин мэтириэттэрин араас сиэдэрэй сибэккилэри күөрэччи туппут оҕолор параадтаан иһэллэрэ. 1936 сыл ыам ыйын 15 күнүгэр итинник ойуулаах сибиэһэй кырааска сытынан аҥылыйар хаһыаты Саха сирин оҕолоро ылан аахпыттарын, хайдахтаах курдук үөрүү-көтүү буолбутун көрбүт киһи баар ини диэн эргитэ саныы олордубут. Хаһыат син биир билигин тахсар бэлэм буол курдуга, атына диэн кыһыл кырааската суоҕа, латыынныы алфавитынан суруллубута эбит. Ыбысылкы Саха областааҕы комитетын уонна үөрэх народнай комиссариатын хаһыатынан ааттанан тахсыбыт. Саха сирин пионерын аан маҥнайгы хаһыата үөскээбит үөрүүтүнэн эҕэрдэлээһиннэр бэчээттэммиттэрэ. Пионердар, үөрэнээччилэр бэйэлэрин анал хаһыаттарыгар маҥнайгы нүөмэртэн ыла суруйан барбыттар. Сунтаар оройуонун Тойбохой оскуолатын юннаттара Афоня Николаев, Федя Семенов, Ваня Тимофеев суруктара бэчээттэммит. Кинилэр баһаатайдара Георгий Бессонов салалтатынан оскуолаларыгар тыыннаах муннугу тэрийбиттэр, ымыыны «Хара харахпыт» диэн ааттаабыттар. Якутскай куорат иккис уонна төрдүс оскуолаларын туйгун үөрэнээччилэрэ Гоша Васильев, Тамара Кантемирова мэтириэттэрэ бэчээттэммит. Хаһыат үһүс, төрдүс сирэйдэригэр Суорун Омоллоон Киристипиэл диэн кэпсээнэ баар. Саха СССР народнай суруйааччыта Сопром Петрович Данилов пионер сылдьан үөрэх бастыҥа буолан үгүстүк хайҕанара, общественнай үлэҕэ активнайдык кыттара. Ол сиэринэн, бэлэм буол тахсыаҕыттан эмиэ активнай корреспондент буолбута. Ити сыллардааҕы нүөмэрдэргэ кини суруйуулара үгүстүк бэчээттэнэллэрэ. Ити курдук, бириэмэ, миэстэ дэлэгэйэ эбитэ буоллар, үгүһү кэпсии туруохха сөп этэ. Аны туран, «Бэлэм буол» хаһыат тахсыан иннинэ Саха сирин пионерскай тэрилтэтин олоҕун хайа хаһыат сырдаппытай диэн ыйыталлар. Төннө түһэн кылгастык ол туһунан ахтыһан ааһыаҕыҥ. Саха сирин ыччатын хаһыата «Эдэр большевик, пионер олоҕо» диэн туспа муннугу биэрэрэ. Онтон көрдөххө, пионердар син биир билиҥҥи курдук кыраларга, кыамматтарга көмөнү оҥороллоро. Өлүөхүмэ уокуругун пионердара Огдообо эмээхсин бурдугун астаан биэрдилэр. Якутскайга пионердар дьадаҥы ыал бурдугун сирин хоруттардылар диэн хаһыат суруйуулара ону туоһулууллар. Якутскай куораттааҕы пионер бюрота сайын 1928 сыл көрүүтэ-харайыыта суох сылдьар 15 оҕону булан, сороҕун лааҕырга, сороҕун пионердар бэйэлэрэ тэрийбит муннуктарыгар аһаппыттарын, кэлин кинилэри кыра оҕону көрөр дьиэҕэ туттарбыттарын хаһыат иһитиннэрэр. 1932 сылга «Пионер кыһата» диэн бэрт кыракый хаһыат тахсан үөрдүбүтэ. Пионер кыһатын таһаарар туһунан ханнык да уураах суоҕа, оҕо коммунистическай тэрилтэтин Саха областааҕы бюрота «Эдэр большевик» хаһыат сыһыарыыта гынан таһаартарбыта, ыйга түөртэ тахсыахтааҕа. 1932 сыл кулун тутар 16 күнүгэр «Пионер кыһатын» төрдүс нүөмэрэ тахсыбыта. Онно Оҕо коммунистическай тэрилтэтин үлэтин туһунан бюро председателэ табаарыс Гаврилов комсомол областааҕы сэттис конференциятыгар дакылаата пионер Мэҥэ Хаҥаластааҕы тэрилтэтэ ыыппыт араапара, онтон да атын материаллар бэчээттэммиттэрэ. Өссө биир кэрэхсэбиллээҕэ ити нүөмэргэ пионер олоҕун сырдатарга оһуобай хаһыат тэрилиннэ. Эдэр большевик хаһыат иһинэн тахсар. Маны оройуоннартан кэлэр сонуннартан иһиттэххэ, бэркэ биһирииллэр диэн суруллубута буолар. Ити кэмҥэ Саха сиригэр пионерскай тэрилтэ бөҕөргөөбүтэ, пионердар бэйэлэрэ туспа хаһыаттаах буолуох тустаахтар диэн оройуоннартан республика салайар тэрилтэлэригэр суруктар, этиилэр кииртэлээбиттэрэ. Оҕолорго олоҕуран Саха сиринээҕи обкомун бюрота 1935 сыл балаҕан ыйын 19 күнүгэр республикаҕа пионердар хаһыаттарын таһаарарга диэн уураах ылыммыта, онон Хаһыаты 1936 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн таһаарарга этиллибитэ. Саҥа тахсар «Пионер» хаһыатын туох диэн ааттыырга үгүс кэпсэтии барбыта. Ону түмүктээн комсомол обкомун бюрота хаһыат тахсаары аҕай турдаҕына «Бэлэм буол» диэн ааттыырга быһаарбыта. Ыам ыйын тоҕус күнүнээҕи уурааҕынан партия обкомун бюрота ону биһирээбитэ. Бэлэм буол бастакы нүөмэрэ 4000 экземплярынан тахсыбыта. 1937 сыл кулун тутар 16 күнүгэр Комсомол обкомун үһүс пленума Бэлэм буол хаһыат редакторынан пленум чилиэнин Новиков Уурастыырабы бигэргэппитэ. Саха АССР народнай поэта Владимир Михайлович Новиков, Күннүк Уурастыырап Бэлэм буолга редакторынан үлэлии сылдьыбыт кэмин бэрт үчүгэйдик саныыр, ахтар. Бэлэм буолга мин сыл устата эрэ редакторынан үлэлээбитим. Редактор буолаат, аан бастаан илии баттаан таһаарбыт нүөмэрим мин өйбөр ордук иҥэн хаалбыт. Бэлэм буол 13 нүөмэрэ муус устар бэһис күнэ 1937 сыл. Ити нүөмэргэ Платон Алексеевич Ойуунускайга анаммыт матырыйааллар бэчээттэммиттэрэ. Хас нүөмэр аайы биһиги ырыаны, хоһоону кыайа тутан бэрт үгүстүк таһаарар этибит. Сороҕор бүтүн балаһа олоччу хоһоон буолара. Ойуунускайтан, Абаҕыыныскайтан, Эллэйтэн ураты оччотооҕуга саҥа биллэн-көстөн эрэр автордар айымньыларын биэрэрбит. Ол курдук Дьуон Дьаҥылы, Доҕордуурап, Туобулаахап, Алеша Дэхсиилэп, Тимофей Сметанин, Тулааһынап, Леонид Попов, Иннокентий Артюков уонна да атыттар хоһоонноро тиһигин быспат кэриэтэ тахсаллара. Аҕа дойду Улуу сэриитин иннинээҕи аҕай сылларга суруйааччы Никифор Кирикович Седалищев Дьүөҕэ Аныстыырап редактордаабыта. Кырдьык даҕаны Бэлэм буол, күн бүгүн даҕаны күн күлэр мичилэ аргыстаах. Бэлэм буол 1945 сыл бэс ыйын сүүрбэһэттэ күнүгэр тахсыбыт бүтүгэс нүөмэригэр Седалищев илии баттаабыта хаһыат Саха сирин оҕолорун өстөөҕү утары охсуһууга ыҥыран бу курдук суруйбута: «Советскай норуот биир сомоҕо түмсүүлээх. Биһиги Кыһыл Армиябыт уонна Кыһыл флоппут Кыыллыйбыт фашистары үлтү охсуохтара, пионердар, оҕолор дойдубут оборуонатыгар көмөлөһүөҕүҥ, оҕолор тапталлаах хаһыаттарын ыҥырыытын чиэстээхтик толорон, фроҥҥа барбыт аҕаларын, убайдарын оннугар тыылга геройдуу үлэлээбиттэрэ.